La Svizra, ün pajais inua chi'ns viva gugent. Ün pajais inua chi atgnamaing tuot funcziuna. Prochain arrêt Lausanne, bonjour messieurs, dames. Per che quai saja uschia contribueschan blers umans il lur. Cla-Duri Blanc e Pina Laina en l'Engiadina. Rita Streuli controllescha ils bigliets per l'interpresa da transports publics da Turitg VBZ. Hans-Jörg Schweizer marchescha signalisaziuns sin las vias da l'Appenzell. E Sabina Fehr maina in zoo en il Tessin. Co vivan quels umans? Per tge s'engaschan els e tge occupa els? Quatter umans e lur mintgadi, in di en la vita da la Svizra. Brava! Igl è pauc avant las 3:30 ad Urdorf dasper Turitg. Rita ha 28 onns e viva suletta. Ich bin eigentlich überhaupt kein Morgenmuffel, so muss ich sagen. Nein, ich kann eigentlich am Morgen früh immer schon drauf losschnallen. Und die Leute um mich herum mögen das gar nicht. Aber ja, es war schon immer so gewesen. Ich kann eigentlich immer schnallen. Pauc pli tard ad Appenzell. Hans-Jürg ha 47 onns ed er el leva gugent baud. Auch wenn ich frei habe, ich muss raus. Ich stehe dann gleich auf. Dann nachher Ruhe einen Kaffee trinken, schauen, wie es morgen wird. Ja, das ist schön. Dann hast du noch etwas vom Tag. Rita è gia sin via alla lavur. La manischunza da bus plain vita ha adina il medem ritual. Es gibt mir einfach immer so ein Gefühl, dass ich richtig glücklich bin, wenn ich das höre, wenn er sagt: "Can't hold me back." Nichts kann mich zurückhalten. En l'Engiadina Bassa. Cla-Duri ha 30 onns ed el cumenza il di plaunsieu. Sia dunna ed ils treis uffants dorman anc. No, quist d'eira fingià la culaziun. Ün jogurt vöglia bod eschna da far la rösta e bod fingià a las 9. Cla-Duri è creschi si a Ftan. Per mai halt Ftan am plascha schon fich bain. Pudess er esser uossa ch'ei es forsa gnà davent uschea, mo eu insist, una bain avuonda ingio ch'è su. Turitg. Rita sto ir per ses bus. Ich bin eigentlich gelernte Köchin und bin durch einen grossen Zufall bin ich Chauffeurin geworden. Ich bin einmal im Ausgang in Zürich am Bellevue und habe ein Plakat gesehen von der VBZ, wo sie geschrieben haben, dass sie gerne eine größere Frauenquote hätten. Ja, und auf das habe ich mich eigentlich beworben. Ist das mein Bus? Ja, 409, das ist mein Bus. So. Ich muss hier das Kurstäfeli stecken, dass wir hier den richtigen Kurs drin haben. La quota da dunnas tar la VBZ importa 18,8%. En total èn 1300 persunas en acziun. Ad Appenzell. Hans-Jürg prenda la damaun adina temp per sia tratscha da cunigls. El è in da var 10.000 allevaturs da cunigls en Svizra. Hesi. Gell, ja, sind brave Kerle da, ja. Ja, Belgisch Riesen. Aber das sind jetzt die Jungen. Die werden noch viel grösser. Gell, du? Die grösste Rasse, die man hier in der Schweiz anerkannt hat für die Ausstellungen, weißt du. Und dann gibt es nicht einmal solche, die dann nicht ganz gut sind für die, also optisch einfach vielleicht keinen schönen Rücken haben oder zu lange oder zu kurze Ohren, die einfach nicht ideal sind oder das Fell nicht so schön ist zum Ausstellen. Die eben machen wir dann schon mal einen Braten. Gell? Ja, jetzt haben wir wieder. Ja, du, Häusli. Igl è las 7. En il zoo da Magliaso èsi anc tut quiet. Buongiorno. Sabina è creschida si qua. Avant 44 onns èn ses geniturs vegnids da Basilea a star en il Tessin ed han fundà quest zoo. Avant 3 onns ha Sabina surpiglià la direcziun. Ed avant curt è ella vegnida sezza mamma cun 44 onns. Mami, darf ich dir das Babyphone geben? Ja. Hä? Weil ich habe nicht gewusst, wo du bist. Ils ultims 20 onns ha sia mamma manà suletta il zoo. Im Haus berührst mir, wenn ich. Hoi Kimi, guten Morgen. Ses ami Federico s'occupa da tut la tecnica. Fuori. Dei naso. Magari andiamo dentro un attimo a vedere. Sabina ha lavurà 10 onns en autras plazzas avant ch'ella è returnada. Es ist ein anderer Lebensrhythmus. Also mit den Tieren, es ist ein bisschen wie mit den Kindern. Die Tiere geben ein bisschen den Rhythmus an. Und wir hetzen auch nicht hetzen. Also mit Tieren hetzen ist sehr schlecht. Also die vertragen also Stress gar nicht. Also sie reagieren darauf. Ma per Sabina e ses tschintg emploiads datti fitg bler da far. Sono impazienti. Buongiorno. Buongiorno. Hoi. Da hat es gerade gestern ein Jungs gegeben. Und bei den Kapuzineraffen, die tun sich ankrallen. Also die Mami muss nichts mehr machen. Und solange sie sich so gut festhebt, ist alles gut. En il guaud sut Scuol, Cla Duri è en viadi cun dus emprendists. Els ston pinar plantas perquai ch'ellas vegnan memia datiers da la lingia d'electricitad. Das dort bin ich tracht, aber nein, Selbststeuerung. Ja, wenn jemand da winkt. Si si sient ora in la natura e si lavora jent corporale, si fa jent er in un lavoro con macchine e forse er mica tanto d'un per plaser un pa al privel o non sa. Achtung! Ils ultims 10 onns hai dà trais accidents pli gronds. Tar in è mort in emprendist. Also per ils privels in se haja uossa da precisar famiglia. Suara forsa schon dapü sün üna o tschella roba, ma dal tuot evitar nu va mai quai simplamaing. Ma id es schon amo ün bel sentimaint. Se quist va, ma sche eu ün bel bös-chun chi va giò ün ter sfratschas, qua schon amo alch be. Oh. Enavos en il Tessin. Lisa, la figlia da Sabina, è sa dasdada. Sia mamma Edith ha ina nova incumbensa. Boah, hast du Tränen in den Augen? La surdada d'uffizi n'è betg stada simpla per las duas dunnas. Wir haben sehr verschiedene Arbeits- und Sichtweisen. Und durch das ist das am Anfang sehr, sehr schwierig gewesen. Und irgendwann hat sich das dann, ja, jetzt nach 3 Jahren gut eingerenkt. Durch das ich weiß, ich habe nicht Zeit für alles, habe ich geschaut, dass die Leute so selbstständig wie möglich sind, also die Angestellten. Und habe sie auch dementsprechend eingeführt, eingeleitet. Meine Mutter hingegen hat immer alles müssen unter Kontrolle haben. Also den Leuten sagen, was sie zu tun haben, und ist auch immer dabei gewesen. Silo, Wasser, Silo. Ein bisschen null Knudel, du. Hä? Ist gut. Hallo. Lisa crescha si en il zoo, tuttina sco Sabina. E Sabina è cuntenta ch'ella e sia mamma han chattà ina buna repartiziun da la lavur. Es sollte eigentlich länger heute, wenn sie nicht am Schatten sind, längt's, wenn sie unten nicht da hat. So, rücken wir aus, hä? Wagen wir's. Ja. Pauc suenter las 8 ad Appenzell. Hans Jörg lavura en il sectur dal mantegniment stradal. Oz ston el e ses dus collegas malegiar da nov la strivla centrala sin la via chantunala dad Appenzell en direcziun Schlatt-Haslen. Hans-Jörg è il sulet en il chantun che sa manegiar la maschina. In der Straße, wenn du am Arbeiten bist, bist du allem Weg. Vielen, oder? Nicht alle, da hat auch diejenigen, die wissen, wieso und alles. Aber viele haben schon eine Hektik heute, wo du wirst meinen, ja, ist angesandt, ja. Ah, gefährlich, ja, wegen dem Verkehr, ja, Selbstschutz. Ah, musst bei der Sache sein. Auch schon, wir müssen versäckeln. Dann nehmen einfach auf die Losfahrt und weiss am Land nicht, gell? Ob sie nicht ziehen oder nicht wollen ziehen, etwa einmal ist dann schon gefährlich. Ja. Da haben wir noch. Dings Prämie haben wir auch noch genug. Ja. Il privel n'è però betg quai ch'al para il mender. Die nerven ja nicht lange nicht, aber wenn mich etwas vielleicht jetzt wirklich, wo mir jetzt gerade in den Sinn kommt, ist der Abfall, den sie eben wegwerfen heute. Überall. Da kannst du auch, wenn du gehst, wandern oder ich am Arbeiten, dann eben mal fetzeln und machen, das ist schon noch, da würde es nicht viel brauchen und sieht ganz anders aus. Temp da fulla a Turitg. Mincha di fan var in milliun persunas diever da la VBZ. Ja, da ist genug Platz. Rita è en viadi dapi 3 uras. Gut. Pitschens impediments da traffic sco quests chaschunan logicamain retards. Quai na stiman ils viagiaturs insumma betg. Meistens kommen sie es sagen oder manchmal stehen sie auch an der Haltestelle und zeigen so demonstrativ auf die Uhr, so, um dir zu sagen, dass du zu spät unterwegs bist. Was ich leider nicht ändern kann. Es fährt kein Chauffeur absichtlich zu spät umeinander. Wir geben alle unser Bestes. I dat però er adina puspè inscunters amiaivels. Wichtig ist der 7. Ja, ich. Haben Sie gute Schuhe an? Ja, unser Stöckeli ist da No-Go. Der rennt und so. Nein, also. Keine High Heels? Nein. Ah, sonst schon, im Bus noch Nein, nicht? nein, Ah, Nur noch gesund. nur noch gesund. Gesundheitsschuhe. Sie merken dann das an. Sie hat das gut gemacht und die reingekommen. Fein sind sie gewesen. Es gibt dann manchmal Rassige. Ich bin eigentlich auch rassig. Sind Sie auch rassig? Ich merke es, ja. Autofahrer. Ah, Autofahrer? Ich habe gemeint, jetzt ist es so, als der so. Du kannst schön können. Schön, danke vielmals. Wichtig, dass man das Gegenüber wertschätzt. Egal, ob das jetzt eben ein Chauffeur ist, ein Buschauffeur, ob das jemand ist, wo bei der Schutz und Rettung schafft, oder jemand, der halt die Container tut leeren. Jeder hat seinen Teil da in der Schweiz und es ist wichtig, dass man einfach jeden genau gleich behandelt, so wie man selber auch möchte behandelt werden. Enavos en las muntognas. Pausa per ils selviculturs. Qua es forsa schon ün pa cha'ls taglia laina. Chi nu sun quels chi discuorran il pü bler. Els lavuran pli gugent. Mintg'onn vegnan pinadas passa 6 milliuns plantas en Svizra e tut sto puspè vegnir replantà. Ils pretschs da laina èn il mument bass. Questa laina va per part en la resgia da Tarasp. La gronda part vend'ins però en l'Italia u en l'Austria. Igl è las 11. Ina da las incumbensas preferidas da Sabina è la tgira dal pail da Jimmy. Il gibun è 10 onns pli vegl ch'ella e l'ha accumpagnà gia tras tut la vita. Er ist liebesbedürftig und das zeigt er dann auch und das tut mich dann auch relaxen. Also es ist wie ein Erholungsmoment. Ils geniturs da Sabina avevan cumenzà cun in liun malsaun. Entant vivan qua circa 220 animals. Ja, schon fertig. Du, wir sind aber noch nicht fertig hier. Da müssen wir noch fertig putzen. Hä? Machen wir nachher weiter. Il pitschen zoo privat ha cumenzà sco lieu da tgira, entant sa participescha el era a programs d'allevament. Mo var quatter dals circa 30 zoos en Svizra èn privats. Ils protecturs d'animals als cumbattan specialmain ferm, malgrà ch'els ston resguardar las medemas reglas sco ils gronds. Du gut, Jimmy. Komm, gib mir schnell das Bein da. Jawohl. Ist gut. Hä? Das Tierschutzgesetz tut sich ja konstant verbessern. Und da sind wir eigentlich schon jahrelang dran. Jimmy, gib mir einen Arm, bitte. Sind wir jahrelang dran, einfach die Anlagen zu vergrößern. Man tut die Tierarten reduzieren, aber die Anlagen einfach dann vergrößern. Und einfach immer wieder Weiterbildungen machen. Und wenn wieder eine neue Vorschrift ist, hat man ja so und so lange Zeit, um das zu verändern und dass man einfach immer schaut, dass die neuen Strukturen dann dem entsprechen. Du, ich sollte noch deinen Arm waschen. Würdest du mir den noch geben? Nein, der andere. Den haben wir schon gewaschen. Schau mal. Du bist frisé. Das heisst, dass du gewaschen bist. Komm, gib mir den anderen, bitte. Komm. Der da. Igl è mezdi en Svizra. Hansjörg va adina a chasa per mangiar. Sulettamain dus dals quatter uffants mangian anc a chasa. Oh, schau gut. Ja, ist eine kalte Ja, zieh dich ein bisschen auf den Tisch. Ja, komm mit dem Höck. Ma igl èn adina qua anc auters uffants. Könntest du schnell Höck? Also Manuela, meine Frau, ist Tagesmutter. Und jetzt ist er da bei uns, der Leon. Er ist bei uns zum Mittag, gell? Und dann kommt dann die Mama wieder holen am Abend, gell du? Ja. Benjamin, lur pli giuven, ha ina greva malsogna dal metabolissem ch'attachass il tscharvè sch'el n'observass betg ina dieta stricta. Ins ha percurschì la malsogna curt suenter la naschientscha. Sulettamain in da 90 milli uffants en Svizra è pertuccà. Der Daniel. Der Kinderarzt hat, wo wir im Spital hingegangen sind, also nach der Geburt, hat er gesagt, wir können Freude haben, wir hier einen richtigen, wackeren, gesunden, kräftigen Bub. Und dann kommt das Telefon und dann der Weg auf Zürich, die Autofahrt ist elend lang gewesen und es sind mir tausend Gedanken durch den Kopf. Und ja, für uns ist eine Welt zusammengebrochen im Moment. Entant èn tuts sa disads. Ma igl ha gia effects sin la famiglia, cunzunt sin Manuela. Ich habe Pharmaassistentin, ist mein Beruf, habe ich gelernt. Und nachher dem Benjamin seine Krankheit hat sie uns dann den ganzen Plan ein bisschen in den Haufen geworfen. Weil es halt eben nicht einfach ist, um den Benjamin irgend neben dem Gehen an einer Kollegin oder an einer Großmutter zum Kochen, haben wir uns dann entschieden, dass ich noch werde arbeiten, auch Teilzeit nicht, dass ich jetzt bei den Kindern bleibe und bei den Kindern schaue. Und irgendwie habe ich dann einmal ein Inserat gelesen in der Zeitung, dass sie eine Tagesmutter suchen, und habe mich dann darauf gemeldet. Ja, habe ich dann eine längere mehr Anfragen gehabt und immer wieder. Und ja, so kommen wir zu unseren Kindern. Cla Duri e ses collegas mangian en il guaud. Oz gnüva blera fantasia. Sì? Schon stingiere i ravioli. Ma. Han mangiato tutto inviern rösti. Certa roba feccia mica tanti. Forse poi è un po' più simpel. Sai schon far. Ma noi ci avessimo fatto in corso oggi. Questo mica tante se mangia da provare ora un po'. E se des buns es fa la prossima anno stessa, se non fa allora ciao. E ja, so un plat spaghetti, sì. È una roba, sai schon far. Ma sì. Enavos en il zoo. Federico, l'ami da Sabina, è en sasez cuschinier. Pauc suenter ch'els dus han emprendì d'enconuscher in l'auter avant 9 onns, ha Sabina decis da surpigliar il zoo. Federico è suandà ed el ha plaschair da quai. Sì, ma ok. Oh, voilà. Tata Edith ha cuschinà. La giuvna famiglia abita provisoricamain en sia chasa. Els l'engrondissan gugent, ma la permissiun da construcziun sa retardescha. Das, was wir im Moment, was ich würde gerne verändern, ist jetzt wirklich die Wohnsituation. Also so wie wir jetzt im Moment ein bisschen so provisorisch in diesem Haus eingezogen sind. Wir haben einen Teil von unseren Sachen mitgenommen. Ein grosser Teil war halt schon im Haus gewesen. Ja, es ist einfach, wir sind noch nicht so richtig daheim. Gut, buon appetito. Cura ch'Edith ha surdà sia chasa als giuvens, ha ella l'emprim stuì ir davent in mument. Ella ha gì fadia da laschar liber, ma uss è ella s'endisada. Wir Eltern wollen es aber nicht so wahr. Aber es ist einfach so, man kann nicht mehr, ob man will oder nicht. Gell? Es ist einfach so. Gell? Und ja. Enavos a Turitg. Rita ha mo mangià svelt in sandwich. Ussa controllescha ella ils bigliets. Per ordinari lavuran els en teams maschadads. Mach wieder von der Mitte her, ist gut. So, ist noch Billetkontrolle. Hallo. Ja, wunderbar. Danke vielmals. Einen schönen Tag. Wenn du den Fahrgästen ein Lächeln entgegenbringst und Grüezi sagst, dann ist schon die halbe Miete gemacht. Dementsprechend begegnen dir die Leute auch schon viel freundlicher und anständig und sind eher bereit, dir dann die Worte zu sagen, wenn es jetzt darum geht, wenn jetzt jemand wirklich kein Billett hat, dann fällt es einem ein bisschen leichter. Grüezi miteinander, ist noch Billetkontrolle. Bitte alle Billette vorweisen. Ah, Jahresabo abgelaufen. Okay. Genau. Ich steige noch schnell unten raus. Ich Tun wir es zeige ihnen noch noch schnell schnell das Datum und erklären. die Zeit. Genau. So, also der wäre jetzt noch eine Stunde gültig als Billett. Danke vielmals. Schönen Tag. Adieu, ade. Gut. Da muss man sich selber manchmal total an der Nase nehmen, dass man nicht sagt, ja, der, der dort hinten sitzt, der hat ganz sicher keins. Es ist dann meistens so, dass dann ein Mann, der vielleicht im Anzug ist und im Schlips, dass dann der wirklich gar nichts hat und der andere hat ein Jahresabo. La strategia da gentilezza funcziuna per il solit. Però betg adina. Rita è er gia vegnida attachada violentamain. Es war an einem Wochenende, an einem Sonntagmorgen. Der Fahrgast war alkoholisiert. Und es ist eigentlich aus dem Nichts ist es explodiert, die Situation. Und dann nachher, weil er keinen Ausweg gesehen hat, denke ich mal, hat er mich geschlagen. Ja. Danke, einen schönen Tag. Ich musste dann ins Spital müssen. Es ist zum Glück nichts, es ist kein bleibender Schaden, den ich jetzt noch kann. Deswegen, also, vielleicht seelisch ein bisschen, dass du ein bisschen ein mulmiges Gefühl mal hast, wenn wieder jemand hast, der alkoholisiert ist und gerade ein bisschen ausrastet. Aber sonst ist eigentlich, ja, habe ich es gut aufgefangen. Ja. En l'Appenzell. Wir fahren jetzt hier weiter mit dieser Mittellinie. Bis in die Kantonsgrenze raus. Da hören wir. Wir können die anderen schauen, was die machen. Also einen schönen Strich, sie haben hier. Per Hans-Jürg è quai uschè u uschia il pli bel lieu dal mund. Ja, bei uns ist alles ein bisschen speziell. Nein, schön ist, wenn du immer so ein Gebiet kannst malen. Das eben, ja, ist jetzt vielleicht etwas, was ihm noch mehr Freude macht. Denn die Kulissen, die wir hier haben. Das ist sicher schön, wenn du in der Stadt drin bist. Entaifer paucas minutas mida Laura. So kann es eben gehen. Das erleben wir manchmal im Sommer. Ja, er kiffert. Er kiffert. Jetzt ist fertig gemahlen. Wenn wir noch ein bisschen warten, bis es ganz trocken ist, und dann nehmen wir da zusammen. Nachher zurück an den Stützpunkt. Ja. In Urizi. Pazienza n'han ils umens lura tuttina betg uschè blera. Minch'on vegnan duvrats var milli kilos colur e quai sulettamain sin ils 65 kilometers che mesira la via en il chantun dad Appenzell. En tut la Svizra mesiran las vias chantunalas prest 18.000 kilometers. Hau jetzt. Ja, oh, sieh du. Was? Ja, welcher weg. Buongiorno. Circa 35.000 persunas visitan minch'on il zoo da Magliaso. Las pajas ed ils custs da pavel maglian però si questas entradas. Okay. Es geht auf, einfach knapp. Also wir haben Fixkosten von einer Viertelmillion fürs Jahr durch. Das mindestens müssen wir einnehmen während der Saison und schauen, dass wir auch noch ein bisschen Reserven machen können. Con dentro il mangime per Ecco le qua. scimmie, per gli animali. Sì, per tutti, eccetto le tartarughe, leoni e leopardi. Cuntrari als zoos gronds esi grev per Sabina da vegnir a daners da donaziuns generusas. Wenn ich jetzt an den Basler Zolli oder an Zürich Zoo denke, es ist eine Institution, wo man einfach muss dabei sein muss, sonst ist man nicht drin. Und das ist im Tessin nicht das Gleiche. Also, Sco cussegliadra da relaziuns publicas emprova Sabina da gudagnar daners supplementars cun anniversaris d'uffants e cun nozzas. Quai èn er bunas chaschuns da sensibilisar ils visitaders per ils animals. Allora, io ho qua qualcosa da dargli, però ho bisogno di qualcuno di molto coraggioso. Io! L'hai festeggiata! A scremare i coraggiosi? Sono le larve della farina. Tu le usi per pescare? Ecco. La Greta, la Greta. Aspetta, potete, ognuno prende un barattolo. Attenzione a non farlo cadere e non farglielo rubare a loro. Las larvas dal bau da farina han ils chaputschins specialmain gugent. Non è vero! Ma questa cosa! Dai, ma ce li hanno. Var 60 anniversaris d'uffants organisescha Sabina ad onn. Cla Duri ha finì per oz. El è sin via tar la puraria da ses geniturs. En ha in vista da surtour in la paurarenia da mes genituors e al prüm n'ha imprais paur e cun quai cha meis bap d'eira amo massa giuven per surdar, n'ha alura pensà da far amo taglialaina, perche cha quai d'eira adüna meis seguond favorit. Also in se sun eu cuntaint cul manster. Co sche n'avess la pauraria in vista, non mi dessa pü facil gnir gnü a veder quai. Ses uffants passentan lur temp per il pli sin la puraria. Ma uossa spettain svelt cha mamma ora metta lö ils övs amo. Quai era amo da ramassar ün pa dapertuot intuorn. Ultra da nursas e vatgas hai giaglinas, portgs, cunigls e duas chauras. In paradis per uffants. Ma las chavras e'ls cunigls sun impustüt pels uffants. Quels han gust. Esser da halt subit üna pruna lavur. Vai dess schon eir be. Tuts gidan. Quantas van sü? Cla Duri è ina persuna paschaivla. Cun el va il meglier, sche tuts enturn el sa sentan bain. Es vögl far dret a tuots, es vögl far dret a la famiglia, es vögl far dret al forestal, es vögl far dret a meis bap e mia mamma culla pauraria e hai, i na va gnanca a far dret a tuots. Quai es alch chi n'ha badà e ils ha minchatant ün pa blers fiers in fö e nu s'riva gnanca da far tuot. E eu nu less far üna o tschella roba be a mezzas. Sin il stradun en direcziun da Weinfelden. Rita va ina giada l'emna tar sia mamma en il chantun Turgovia. Nua sa senta ella pli da chasa? Zürich ist halt, ja, ich wohne dort, das ist wie an beiden Orten ein bisschen meine Heimat. Dort arbeite ich, dort ist ein bisschen mein Mittelpunkt, aber wenn ich in Thurgau rauskomme zu meiner Mutter, dann fühle ich mich auch wieder ein bisschen so als Rückzugsort, um wieder ein bisschen Energie zu tanken. Ist auch meine Heimat, ein Teil von meiner Heimat, ja. Qua ha Rita vivì en la vegliadetgna da 14 fin 20 onns. Ussa viva sia mamma suletta qua cun il chaun Alfi. Anita, sia sora pli veglia, ha in lev impediment spiertal e viva en ina chasa per persunas cun impediments. Ma ellas trais han ina relaziun fitg stretga e nizzegia mintga chaschun da passentar temp cuminaivel. Lur istorgia da famiglia las ha collià. Il bab ha surduvrà omaduas figlias. Rita aveva 6 onns e sia sora 14, cura che sia mamma è sa separada dal bab ed al ha denunzià. Mit der Zeit, mit den Jahren dann irgendwann ist immer wieder ein bisschen etwas vorgekommen. Auch mir selber sind mir Sachen dann wieder vorgekommen. Und dann, ja, dann hat es halt manchmal Probleme in der Schule mit gewissen Sachen. Und dann habe ich dann eben müssen zu Psychologen gehen und dort sind die Sachen vorgekommen. Und dann, ja, es war wie so gewesen, wie wenn du das jedes Mal wieder musst erzählen musst, dann hängt es dir einfach irgendwann mal zuoberst raus. Hat es mir mehr genützt, wenn ich mit dir über das reden konnte. Ja. Und du, Anita, bist halt wieder ein anderer Mensch. Für dich stimmt es so, wenn du. Ich kann schon mit dir, aber ich weiß nicht. Du kannst dich einfach ein bisschen besser öffnen bei der Psychologin, oder? Ja, die macht so gut. Ich werde auch da bleiben. Per la mamma èsi stà in schoc. Ella ha fatg onns alla lunga reproschas a sesezza. Hätte ich manchmal gedacht, hätte mich so oder so nicht verhalten, wäre es vielleicht anders gewesen. Da studiert man schon drüber. Aber es bringt ja einem nichts. Ändern kannst du es eh nicht mehr. Nein. Aber eben, du kannst nicht nichts dafür, dass das passiert ist. Es ist niemandem seine Schuld von Nein, uns. ja. Ich kann nichts dafür, dass mir das passiert ist. Es ist mir zwar passiert, aber ich tue mein Leben trotzdem weiterleben. Auch mit dem Gedanken, dass ich weiß, oder, das ist in der Kindheit passiert und dass ich das Gefühl habe, vielleicht, ich habe manchmal ein bisschen einen schwierigen Start gehabt. Aber trotzdem mache ich jetzt das, was ich mache. Ich mache es gerne, ich mache meine Arbeit gerne. Ich liebe das Leben, ich bin glücklich, ich bin happy und ja. Enavos a Magliaso. Na, George. Ich habe versucht, eben die Hühner zu beziehen, aber es funktioniert irgendwie nicht so. Igl è temp da pavlar. È un cervo. Die Löwen fressen 5 bis 6 Kilo am Tag. Und haben dann einfach einmal in der Woche haben sie Pause, damit sie ein bisschen die Darme entleeren und ja, es ist eigentlich ein Nachahmen auch von der Natur. In der Natur tun sie natürlich sehr, sehr viel auf einmal essen. Und nachher dann gar nichts mehr für eine Woche oder einfach bis sie die nächste Beute haben. Cleo sto mangiar bler, ella spetga pitschens. La liunessa ha 2 onns e mez e deriva dal Plätli-Zoo a Frauenfeld. Max è in liun da l'ultima traccia da qua avant 14 onns. Igl è l'emprima giada dapi sia naschientscha chi dat puspè liuns pitschens en il zoo. A Ftan lavuran bab e figl ensemen uschè bain sco chi va. In sé vaina uossa güst eu e meis bap tuot üna buna relaziun. Veramaing il lavurar insembel funcziuna bain. Id es pü las ideas chi's varieschan pel solit. Id es scha ün vögl minchatant avair A, vögl tschel avair B e tschel es asa suotsura. Bleras jadas es eir uschè ch'eu stoss eir ceder perche chi nun es mia pauraria. Cladurina chapescha insumma betg perche che ses bab penda si chartas geograficas en stalla. Qui sü qui vezzaivat es gnieus da randulina so. Chi vegn, quellas sun eir gnüdas fingià. E lura cur cha la bescha ha dumandà d'ingionder chi vegnan quists success, n'haja süllas cartas pudü muossar. E lura han eir gnü ün scopo amo. Povra bescha. Ah, ci se questo non mo taglar, non c'è di. Na, non mettess so sche roba in stalla. Mettess mo. Tü post lur. Ne che qua es be mias i sche mias vegn poss eir declerar minchatant alch. E na. Nuri, ne sa. A Nuri eir. I a Lio lur eir. 260 kilometers pli lunsch davent a Sulgen en il chantun Turgovia. Rita cuschina gugent ensemen cun sia sora Anita, cura ch'ella senta la mamma. Die müssen wir so Streifchen schneiden. Schau, ich tue da jetzt einmal die schon vorschneiden. Ich muss sie dann nachher noch mal abwaschen. Ich liebe ganz besonders an Anita, dass sie so eine liebe, sanfte Seele hat und niemandem etwas kann machen kann. Und sie will, dass sie es allen kann recht machen kann. Und ich denke mir immer, ich könnte mir eine grosse Scheibe von Anita abschneiden. Oh Jesus Gott. Bringst du den auf? Oh, ich bring den nicht auf. Oh, super! Hey, Kraft hast du. Aber wir tun eigentlich immer ein bisschen zusammen kochen. Und dann sagen wir immer der Mutter, sie soll daheim bleiben, dass sie ein bisschen sich entspannen kann. Aber sie kommt gleich immer wieder füre und fragt uns, ob sie es kann. Was mir wichtig ist, dass ich mit meiner Mutter noch ein bisschen reisen kann, weil sie nie grosse Chance hatte, können ein bisschen andere Länder bereisen, auch mal ein bisschen weiter als nur die Kanarischen Inseln. Das wäre mir wichtig, dass ich das noch machen kann, solange ich meine Mutter noch um mich herum habe. 40 kilometers pli lunsch davent. Era ad Appenzell datti tschaina. Oh, gut, gell? Guarda. Feine Zopf hast du gemacht. Igl ha ina raschun speciala, pertge che Hans-Jörg ha grond quità da sia vita da famiglia. Ah, dass es zu kalt ist. Ich war geheiratet gewesen. Und nachher, ja, nach einem halben Jahr ist meine erste Frau gestorben durch einen Verkehrsunfall. Wir waren mit dem Velo unterwegs gewesen. Und dann, weil meine Mama von ihm seiner ersten Frau Gotte war, hat sie ihn dann einmal zum Nachtessen eingeladen. Ein paar Monate später. Und ich bin gehen wandern und er ist gehen wandern. Und dann nachher, ja, hat er gesagt, ja, ich hätte gerne keine Lust mehr, um eben da allein wandern zu machen. Und dann habe ich gesagt, ja, komm schon mal mit. Und dann sind wir einmal nach dem Arbeiten an einem Abend in Seealp gelaufen. Ja, und es war Vollmond gewesen, ein schöner Abend. Das andere Wochenende sind wir wieder wandern. Ja, und irgendwie so. Oh, ist Hat einfach- Spätzle. Ja, ist Spätzle. Und die Chemie hat einfach gestimmt, irgendwie jetzt müssen wir so sehen. Und dann sind wir dort oben. Ja, es war ein wunderbarer Tag, ein bisschen angelegen. Ja, da haben die erst Kuss dann gegeben. Zumal sie ist halb eingenockt. Bis habe ich gedacht, ja, diese Chance musst du packen. Und dann, ja, so hat sich das ergeben. Jetzt bin ich eben unglücklich mit der Manuela. Das ist so eine gute und wenn sie so schön miteinander. Ja, das ist mein Stolz eben. Gell, Schatz? Ja, das war unsere Geschichte. Saira Sontga en il zoo da Magliaso. Per Sabina èsi er vegnì auter che spetgà. Ist jetzt das Gespassiges? Bist halt noch zu klein gewesen, als wir das letzte Mal gebraucht haben. Du bist noch ganz ein kleines Baby gewesen. Es war eigentlich, ja, nicht zusammengeplant gewesen. Also, zuerst war einmal die Zooübernahme, die hat jetzt länger gedauert als erwartet. Und das Kind ist jetzt einfach reingerasselt. Ja, das hat jetzt einfach jetzt funktioniert. Federico na vuleva en sasez nagins uffants, oz na po el dentant betg pli imaginar insatge auter. Igl è las 7:30. Cla Duri abita cun sia famiglia en il vitg, uschè ditg che ses bab maina anc la puraria. El e sia dunna Natalia han emprendì d'enconuscher in l'auter durant l'instrucziun da confirmands, cura ch'els avevan 16 onns. Noi vain halt tschüf der bot uffants, vain quatter d'eira là. Es ha dat veramaing chi funcziuna bain. Cla Duri gida bler a chasa. Ah? Die sono onda da fare er cun trais. Güsta uossa dellas a tota pezza da vera chi ch'el fa, perche ch'el nu cugnuoscha ingüns privels. E tü? Fas eir minchatant üna tschella? Nesa? Mias eir. Sco chi dess halt. Natalia lavura anc 30% a l'ospital da Scuol. Quai es istess amo els chi's guadogna amo sperapro e tuot. Esser esa uossa al mumaint bod massa bler. Tschella lavura eir amo. Il problem es quel cha sch'ella smettessi a l'ospidal e stess uossa 3, 4 ons sainza lavurar, nu rivla ella pü inavos in quel manster. E quai es insè eir puchà. A Sulgen è il stroganoff pront. Aha, Teller, ja, wären da gut. Nein, ich bringe sie, Mama, ich bin näher als du. Quai che las trais dunnas han fatg tras las collia fitg. Tut ils temas e problems vegnan discutads davos maisa da famiglia. Er il fatg che Rita è il mument single. Viele Freundinnen von mir in meinem Freundeskreis sind schon. Geheiratet und haben Kind. Eine hat schon Kind, kommt ihr das dritte über, ist jünger als ich. Meine andere Kollegin heiratet jetzt, die anderen sind in einer Beziehung. Es war so gewesen, ich bin in einer langen Beziehung gewesen für 6 Jahre. Und da sind viele Single gewesen, und jetzt ist es irgendwie umgekehrt. Jetzt bin einfach ich Single, aber es ist okay für mich im Moment. Das stimmt so, wie es ist. Ein Polizist will sie. Das sagen wir immer so ein bisschen zum Spass, ein Polizist. Weil der auch so Arbeitszeiten hat wie ich und der würde es kennen. Oder ein Buschauffeur. Oder? Ein Liebe. Ein Liebe, okay. Mit dem kann ich leben. Ad Appenzell datti anc in program da la saira. Ils Svizzers fan regularmain musica ensemen. Mal haben die Kinder angefangen zu sagen, du, Papa, hast doch diese Örgeli, können wir nicht ein bisschen spielen? Und dann nachher haben sie dann ein bisschen geübt und gemacht mit diesen Örgeli. Und dann, ja, habe ich zumal Freude bekommen und habe es auch wieder gepackt. Und dann haben wir alle ein bisschen miteinander gemüsegelt. Ses uffants èn tot per el. Ich hoffe, sie können jetzt so die Hände nehmen oder das Leben so gestalten, dass sie wirklich auch mal an einem schönen Ort sind. Egal, wo es hinschlägt und vielleicht auch eine Familie haben oder sonst einfach, dass sie zufrieden sein und einen Job haben, der ihnen gefällt, das ist schon wichtig. Ja, mir gefällt es, wenn es einmal übt. Es ist noch schön, wenn man eine Musik im Haus hat. La chapella Bienengift ha schizunt gia gudagnà premis. Hat nicht Menge hier zu Appenzell, ein bisschen privat, Sterne, Zimmer. La saira han Sabina e Federico il zoo mo per els. Während der Saison machen wir den letzten Rundgang noch, wenn alles zu ist, wenn alle heimgegangen sind. Das ist so ein bisschen, um den Tag losklingen. Das ist auch ein bisschen, ja, wie Ferien machen. Wenn alles am Schlafen ist oder am Gehen schlafen. Und wir hier in aller Ruhe noch mal können durch den Zoo laufen. Hast du es jetzt? Ui, che fatica. Ha finito? Ok, sì. Andiamo. Su. Igl è las 8. Sabina è cuntenta per mincha minuta ch'ella ha ruaus. Buonanotte, dormi bene. Perquai constatti anche il moment per ella d'ir a letg gia cun Lisa. Spegniamo la luce? No, quella la spegne il papà. Tu spegni quella grande qua. Eh? Igl è saira in Svizra. Stefati disch. Ciao. Cla Duri è cuntent cun sia vita. In se, sco chi dess uossa, possa dir che n'ha in se fat tot in endret. Forsa üna tschella robetta chi's vess fat auter, ma el es dir cha'l bler es bun sco chi dess. Buna not. Dorma bain. Ja, nus trattain sez. Ma sì. Posso dormir. Damaun levan els puspè. E cun els passa 8 milliuns auters umans en Svizra. Mintgin cun ses mintgadi e cun sia istorgia. L'emna proxima Canat Cali va cun l'auto da posta en las vals dal Tessin las pli allontanadas. Denis Schöni tgira a chasa uffants malsauns en la regiun da Bienna. Roger Siegenthaler è maina crana en la part sura bernaisa. Ma il Bertarion lavurava en l'industria d'uras ed è sa fatga independenta suenter la desditga.